E sa manifestasion la, se enn manifestasion pou dir non a barbari ki finn deroule semenn dernie. E si enn dimoun aksepte sa barbari, koulou, feray e tou bann zafer ki'nn mete pou anpes souval galoupe zour Maiden, nou pli gran kours de nou listwar. E nou, nou pe dir li ena enn loto blan, nou dir ena enn dimoun inn vini, e sa dimoun la, e sa dimoun ki'nn vini la, ki'nn amenn bann la la, se pa sa bann dimoun ki'nn arete la. E donk, kone kisannla sa. Kone kisannla inn donn lord, kisannla inn dir bizin pena Maiden. Li pa posib ki zordi zour, zordi nou'nn gagn 8 zour depi inn ariv sa, lanket pankor fer.